Zoo thiab li. No yog tsev no. Dub ib yam na. Tus pem toob muaj zog mas zoo. Kheej ntsis tus sab tom no. Me nyuam nyuj nrau no mas nyuam nrau los. Tsis paub swb rau. Tus sab tom no zog tab zog xwb. Dim kub thiab ntag yom. Kheej nyaj yam thiab li yog. Tab tus sab tom no tsis tshua, lub ntxov tsis tshua tau loj thiab qhov xub pwg tsis tau kheej them. Kev nrau kev tso quav thiab ntshai na. Kab chaw nyias los. Seb cav li yom. Nyias tuav tsev. Nyias yeej muaj muaj nyias tes nyias taw khiav lawm. Kev me. Nrau tau 2 fub lawm thiab ntag na. Ob tug no kub me, ob tug no yog tsis yuav loj ntxiv. Tus no. Yog no neb tig tsis yeej nyuj na. Ub, hlua dai kiag saum ntsis kub thiab ntag na. Ob tug no nrau ntag nyuj na. Nrau li ob tug no mas yog nrau ntag na. Txaij ncaws kub kawg thiab na. Yuav muaj tus swb na, no. Nyuj nraug los neb kuj nraug nrog nyuj na. Xov txib yog nyuj qaug los tsw ib qaij hais ntawd no. Ib pliag nyuj qaug los neb yeej txog siav thiab no. Zaum no nkawd nyob so, sib hnia xwb os. Ua phooj ua ywg ua kwv ua tij xwb na. Nyob nraud lawm. Nraug heev cas na ob tug no na. Nyob rau xyoo 2023 xyoo tshiab no mas ob tug no yog ob tug nraug ntev dua ntais na ntawm peb lub zos no na. Leej twg los kuj raug mob na. Tsis muaj tus yeej tus swb kiag lawm, nraug muaj ceem tshaj plaws na. Tsis to thiab na. Ib tug to ib tug tsis tau to kub na. Lawv twb tias nyuj qaug tsis qaij na has, ob tug nyuj no thaum twg sab lawm nkawd los kuj yeej kuj yees thiab ntag na. Nraug muaj ceem tiag na. Kuaj tag nrho ram ntawd na, npaum nyob ntawd na. Tham kub zoo kawg ob tug nyuj no. Tus sab tod yuav swb lauj, tus no swb lauj. Tau lauj, tau lauj, yawg thev tsis tau, yawg kub los ntshav na, tus no swb na. Tau na, twm yeej los.